Los paisajes que uno puede capturar en los campos son maravillosos. Todo ese espacio lleno de naturaleza en completa quietud transmite mucha paz. Sin embargo, el problema es que cualquier horror se puede ocultar en alguna parte de estos territorios. Rondines nocturnos. Hola, mi nombre es Raúl. Tengo una historia que a día de hoy me sigue quitando el sueño y me hace temer por la seguridad de mis padres. Ellos no me creen, o quizás simplemente no les importa, pero yo sé lo que vi y vivo con el miedo de que a ellos les pueda pasar algo. Desde que tengo memoria siempre me ha dado miedo andar por la noche fuera de mi hogar. Había algo ahí que me provocaba escalofríos, pero nunca logré identificar de qué se trataba. Muchas veces llegué a pensar que era solo tontería mía y que estaba inventándome historias. Mi imaginación era muy activa. Desde mi tatarabuelo, mi familia se ha dedicado a la ganadería, específicamente de la vacuna, por lo que somos propietarios de hectáreas verdes donde criamos decenas de vacas de las que obtenemos leche y vendemos a los pueblos aledaños. Este campo es una extensión enorme de pasto donde ellas pueden andar libres. Se les cambia el agua constantemente, se les cuida, se les revisa y en general procuramos que estén en buenas condiciones. Hubo una época en la que los animales estaban desapareciendo de vez en cuando. En un principio pensamos que estaban yéndose por cuenta propia, pero nunca había sucedido. Y eso era algo casi imposible porque todo el territorio está cercado. Con el paso del tiempo teníamos cada vez menos animales y estábamos ya muy preocupados. Llamamos a la policía cercana, pero incluso a ellos les pareció sorprendente, pues en esas zonas tan alejadas de la mano de Dios a nadie debería interesarle robarse un par de vacas. Y no teníamos precedentes de ello tampoco. Así que desde entonces salimos todas las noches a hacer rondines antes de dormir para asegurarnos de que todo está en orden. También colocamos cámaras en lugares estratégicos por si se les ocurría robarse a nuestras vacas más entrada la noche. A raíz de nuestras preocupaciones, las desapariciones cesaron por unas semanas. En aquel entonces yo tenía unos 14 años y tenía una gran inquietud por demostrarle a mis padres que ya era autosuficiente y muy valioso. Así que una noche decidí hacer el rondín por cuenta propia. Mis padres no vieron el inconveniente dado que ya había pasado un tiempo desde que sucedió la última desaparición y creyeron que todo estaría en calma. Sé que al principio mencioné que estar fuera de casa, específicamente en este campo por la noche, me provocaba cierto malestar, como si supiera que algo no andaba bien. Y ese miedo aún lo tenía, pero estaba decidido a cambiarlo. Cuando daban casi las 10 de la noche, tomé una linterna y salí de casa. Caminé un poco por nuestro patio y llegué donde comenzaba el campo. Fue inevitable no sentir un escalofrío. Encendí la linterna y comencé dando pasos lentos en el pasto. Las vacas estaban recostadas, prácticamente desinteresadas de mí. Aunque quería hacerme el valiente, sentía una opresión. El corazón comenzaba a latirme rápidamente, como si un peligro estuviera cerca. Pero yo no lo entendía. No había más que animales ahí. ¿Por qué me sentía así? Fue entonces cuando las vacas se levantaron asustadas y comenzaron a correr en direcciones aleatorias. Las sombras a mi alrededor no me dejaban ver mucho. Solo sentía la tierra vibrar bajo mis pies por el peso de los animales moviéndose. Miraba de un lado a otro, pero no notaba nada fuera de lo normal. Las vacas me estaban sacando de quicio. El miedo ya era insoportable. Empecé a gritarle a mis papás desesperado mientras alumbraba a todos lados, como esperando que algo saltaría hacia mí. No tardaron mucho en llegar por mí. Al parecer, ellos estaban vigilándome desde las cámaras cuando todo sucedía, y se preocuparon cuando las vacas se alborotaron. Mis padres no entendieron tampoco qué fue lo que sucedió, y no me volvieron a dejar hacer el rondín a mí solo. No al menos hasta que cumplí casi los 19 años. Durante ese intervalo las cosas se calmaron mucho en el campo.
No hubo más desapariciones. El negocio prosperó y todo lucía genial. De vez en cuando las cámaras captaban cosas raras. Sombras moviéndose entre las vacas y que en segundos se desvanecían y cosas así, pero nada que realmente las pusiera en peligro. Yo estaba a nada de comenzar la universidad. Me mudaría a la ciudad y viviría ahí mientras estudiaba. Como mencioné, nuestro trabajo de la ganadería estaba yendo cada vez mejor y nos estábamos modernizando, por lo que mi familia necesitaría a alguien que pudiera operar la maquinaria nueva que recibiríamos y que actualizaríamos con el tiempo. Así que, poco antes de irme de casa, decidí superar el miedo que tenía tan arraigado del campo. Volví a querer hacer un rondín yo solo. Por mi edad, mis papás no vieron ningún problema. Como la última vez que lo hice, me puse una chamarra, tomé mi linterna y salí. Cuando estuve frente al inmenso mar de pasto, di un respiro y comencé a caminar. Me sentí tan ridículo al estar ahí con miedo porque, por alguna razón, todo me pareció precioso. La luna casi llena iluminando la tierra, la calma de la noche, los animales durmiendo, el viento fresco. Incluso me atreví a apagar la linterna para apreciar tanto como pudiera mi entorno. Me pareció una maravilla. Pero entonces, volví a sentir el mismo maldito miedo de siempre. Una ansiedad inexplicable, un terror que solo sentía cuando estaba ahí. Cuando menos me di cuenta, vi una silueta apenas visible. Era una vaca a unos metros de mí, pero no estaba acostada, ni siquiera parada en 4 patas. Estaba parada en 2. Su altura doblaba mi estatura. Era como un monstruo enorme que parecía estar dirigiendo su mirada hacia mí. Y en esta posición dio un par de pasos tambaleantes. Enseguida intenté encender mi linterna para iluminarla, pero en el proceso, la vaca lentamente bajó sus 2 patas frontales. Lo hizo casi con paciencia, poniéndose en una posición normal. Cuando pude echarle la luz, solo vi a un simple animal que se comenzó a alejar de mí. Enloquecido volví corriendo a casa para ver si las cámaras lo habían captado. Pero para mi sorpresa, no había nada ahí. Y no me refiero a que las lentes no pudieran enfocarme a mí y a esa vaca, sino que literalmente en la imagen no aparece ese animal. Le conté a mis padres lo que había visto, pero al no haber evidencia, creyeron que había visto mal por apagar la luz. Meses después me fui a la universidad y los dejé ahí solos, pero me da mucho miedo que ellos se encuentren con lo que yo vi y si les pueda pasar algo en uno de los rondines nocturnos. Espantapájaros. Desde hace muchos años soy un ladrón. No me da pena decirlo porque la vida y sobre todo el gobierno me han tratado muy mal. Esos malditos puercos corruptos se llevan todo nuestro dinero y nos dejan en la calle sin importarles nada. Siempre ha sido así. Pero bueno, hoy no vengo a hablarte de eso. Lo que me trae aquí es contarte una anécdota que me sucedió en mis años dorados como ladrón. Es una historia que pocos me creen. No sé si porque soy un ladrón y no confían en mí, o porque la historia les resulta tan escalofriante e increíble que quieren pensar que es mentira. Lejos, en una zona rural en Veracruz, vivía un anciano de origen español que se había venido a vivir a México por puro gusto. Era un viejillo de muchos recursos que sin problemas pudo costearse una casa aquí y compró varias hectáreas de campo. ¿Para qué? Pues nadie lo sabía. Él no vivía con ninguna otra persona. No tenía esposa, no tenía hijos, ni siquiera mascotas. Solo él y su espantapájaros. Yo lo descubrí un día que iba de camino de mi pueblo hacia otro estado para vacacionar. Vi su casa ahí en medio de un inmenso campo vacío. Me causó mucha curiosidad porque ni siquiera parecía que tuviera plantaciones de algo. Solo era tierra hasta donde la vista alcanzaba. Por un lado, mi lado curioso me hacía preguntarme quién se construiría una casa en la nada.
y mi lado más picarón me hacía preguntarme cómo podía entrar a robar esa casa que se veía tan fácil de saquear. Cuando volví de mis vacaciones me desvié para entrar en los terrenos de esta persona, que en ese momento no conocía. Llegué hasta la casa y toqué el timbre. El edificio era precioso. De inmediato se podía saber que le pertenecía a alguien de dinero, lo cual no hizo más que acrecentar mi avaricia. Salió un señor muy mayor con bastón. Con su acento tan particular me preguntó en qué podía ayudar. Siéndole sincero, le dije que solo tenía ganas de conocerlo y preguntarle por qué se había venido a vivir justo aquí. El señor de nombre Ramón, después de contarme de dónde provenía, solo me dijo que él necesitaba mucho espacio libre para su compañero. Al preguntarle de esto, me dijo que su compañero, su amigo, es el espantapájaros de afuera. Ni siquiera lo cuestioné sobre eso. Pensé que eran cosas de viejos con demencia. Después de platicar por un buen rato y analizar bien su morada para saber por dónde acceder después, me despedí y salí de ahí. En el camino a mi auto vi una figura humana parada en medio del campo. El sol en lo alto y el sombrero que él tenía puesto me impedían distinguir su rostro. Sin embargo, tenía una posición extraña, como si sus brazos estuvieran colgados horizontalmente. Cuando enfoqué el objeto, me di cuenta que no era más que el espantapájaros del que tanto me habló el viejo. Me acerqué a él para verlo con detalle. Por acá no había ese anticuado sistema para espantar animales de las cosechas, por lo que nunca había visto uno. Su ropa sucia colgaba de su estructura de madera, que no eran más que ramas gruesas clavadas en el suelo, y se mecía ligeramente con el viento. No fue ver el espantapájaros en sí lo que me sorprendió, sino que estuviera ahí, en medio de la nada, como esa casa tan increíble. Ignoré al muñeco y continué caminando a mi auto, pero entonces, antes de abrir la puerta, sentí algo que me dejó inquieto. Miré a mi alrededor. No había nada anormal. Miré al espantapájaros como si tuviera la corazonada de que había algo mal en esa cosa. Pero nada. Seguía ahí, quieto, meciéndose con el viento. Me subí y manejé de regreso a mi casa. En el camino analicé la situación y me di cuenta de algo que había pasado por alto en aquel momento. El espantapájaros estaba girado hacia mí. Cambió su posición desde que lo vi, hasta que estuve a punto de subirme al coche, casi como si me hubiera seguido con la mirada. Rápido me quité esos pensamientos idiotas de la cabeza. Con el paso de los días investigué más al anciano. Quería ver qué días o en qué horario salía de su casa, pero nunca lo hacía. Al final me decidí a asaltar su hogar, aún con él adentro, sin importarme su presencia. De todos modos era solo un viejo, no podría hacerme nada. Llegó la noche en la que me había propuesto robarle. Siendo un lugar tan solitario, sería sencillo. Las luces de la casa estaban encendidas. Caminé agachado. Gracias a la oscuridad no podría verme. Continué caminando cautelosamente. Aún me faltaba para llegar. Y a lo lejos lo vi. La silueta de aquel espantapájaros tan quieto como un muerto en medio de un campo vacío. Lo ignoré y caminé. Y de nuevo tuve esa extraña sensación. Algo no andaba bien. Mi instinto me gritaba, me suplicaba que mirara al espantapájaros, y lo hice. Y fue cuando noté de algo que me revolvió el estómago. El muñeco estaba más cerca que antes. Aceleré el paso, y después de un minuto volví a voltear. El espantapájaros estaba más cerca. Corrí y volví a voltear, y ese maldito engendro estaba más cerca. En un pánico demencial corrí tan rápido como pude a la casa del anciano. Mientras más volteaba, más cerca lo veía. Llegó un momento en el que dejé de girar la cabeza. Ya para entonces estaba seguro que me estaba siguiendo de algún modo. Cuando llegué a la puerta toqué frenéticamente y le grité al anciano que me dejara pasar.
Miraba de un lado a otro esperando ver al espantapájaros, pero lo había perdido de vista. Eso no hizo más que paniquearme más. ¡Ábrame, por favor!, le gritaba al dueño, y entonces abrió la puerta. Cuando lo hizo, me di cuenta de la tontería que había hecho. Ni siquiera tenía un pretexto para decirle por qué estaba ahí tan noche. No sé si el anciano lo intuía, pero lo único que me dijo antes de cerrarme la puerta en la cara fue: «Te sugiero que corras. A mi amigo no le gusta la gente mala». Y fue con esas palabras que emprendí la huida más aterrorizada de mi vida. El regreso a mi auto fue toda una pesadilla. No quise voltear a mis espaldas. Al final logré llegar. Cuando me subí, giré la cabeza y vi al maldito muñeco ahí parado, a unos metros de mí. Arranqué y me fui a casa. A día de hoy no tengo idea de qué fue todo eso, y no te diré que dejé de andar en malos pasos a raíz de esta experiencia, pero sí que tuve mucho más cuidado a la hora de elegir a mis víctimas. Cultivos de sangre. Desde que nací, he vivido con mis padres en una casita que tenemos cerca de nuestros campos de cultivo. Nos dedicamos a vender alimentos que nosotros mismos sembramos y recolectamos. La verdad es que nuestra tierra siempre ha sido muy fiel y no nos falló nunca la cosecha. Aguacates, tomates y chile jalapeño. Todo eso lo cultivábamos y lo vendíamos, sobre todo a un pueblito cercano. Cerca de nuestra casa tenemos unos corrales donde criamos también gallinas. Gracias a estos animalitos nunca nos falta el huevo para comer, y a veces cuando tenemos exceso lo vendemos también. Con el pasar de los años se me fue instaurando que esto sería el negocio de mi vida y tendría que mantenerlo operativo hasta mis nietos y más allá si se pudiera. No me parecía mala idea, la verdad. Nunca me pareció fea esta vida. Poder levantarme todas las mañanas con el cantar de gallos y respirar el aire puro del campo en cuanto salieras del hogar era un modo de vivir que apreciaba mucho. Cuando teníamos producto listo, lo llevábamos en la camioneta mi papá y yo hasta el pueblo y allá lo íbamos vendiendo a ciertas personas que después lo comercian en el mercado local. Sin embargo, hubo un tiempo en el que las ventas bajaron y no comprendíamos por qué. Pero más tarde lo descubrí. He ido a este pueblo tantas veces que terminé haciéndome amigo de unos chicos. Nos llevábamos muy bien. Un día, cuando mi papá y yo andábamos por allá, me quedé de ver con ellos para tomar unas cervezas. En medio de la plática surgió algo que se me hizo muy extraño y no lo entendí del todo al principio. Uno de ellos mencionó algo acerca de el rumor de mi familia. Por sus expresiones entendí que fue algo que no debió haber mencionado. Insistentemente les pregunté a qué se referían y después de un desesperado intento de cambiar el tema, terminaron por contarme la verdad. Según lo que se decía en el pueblo, y lo cito, las cosechas que mi familia provee vienen del diablo. Deberías haber visto la cara que tenía cuando lo escuché. Lo primero que hice fue reírme pensando que se trataba de una broma. Y ellos lo tomaron también así porque no se creían esa tontería. Resulta que una tarde, una señora iba pasando por el campo donde tenemos los cultivos y vio a mi papá degollando a una gallina sobre la tierra. Después, la sangre la esparció por todos lados. En el transcurso de ese ritual, mi padre elevó las manos al cielo y parecía que estaba rezando con los ojos cerrados. La mujer se asustó mucho y mejor se alejó. De ahí proviene el rumor. Por supuesto no creí que esto fuera real, pero después de analizarlo cobra sentido el por qué es común que de repente nuestras gallinas desaparecieran y por qué siempre nos ha ido tan bien con los cultivos. No hablé de esto con mis padres, pero me da mucho miedo que sea real. ¿En qué estarán metidos? Y lo peor es que si esto resulta ser verdad, para mantener el negocio familiar yo también tendría que hacerlo.